Nih, nih. Titiang terus terang bangga sebagai seniman muda oleh bergabung sareng seniman-seniman drama gong yang begitu luar biasa di tahun 70-an. Tepuk tangan dong untuk kita. Artinya napi? Niki artinya buat telung tiban, sing taén ngigel, jani mangigel. Nih, Ibu Gubernur, suksma, Ibu. Tapi yén kadi niki, ida dané titiang sareng sami, mudah-mudahan wénten acara PKB, Bali itu akan bangkit kembali pada masa kejayaan yang terlebih dahulu. Tepuk tangan dong. Tapi rasanya kurang semangat, semeton titiang, semeton sareng sami. Om Swastiastu. Di sebelah kanan Muslim bertemu nih. Aduh, Paduka Betara sané wénten iriki ring Art Center, sira ja tan kayun Swastiastu, malih bos budal pada kita tepuk. Ini, ini, ini. Om Swastiastu. Berarti tengah takut ini bukan. Tapi pas temen titiang tumbén ngigel di Art Center, makelo sing taén ngigel, telung tiban sing taén ngigel, pang sing terlambat selidan titiang berangkat uli Bangli. Jam 10 berdekat di Art Center. Wah, bos makelo tiang oyong seduk asak tiangé tuh, begitu tiang beli nasi di standnya Art Center, kéweh beli nasi. Mara majalan tiang tolih, tepukin tiang misi tulisan, "Di sini jual masakan Padang." Buung tiang mabelanja, ini maman sampi. Din tiang gelah-gelah seret, seret, tepukin tiang misi gambaran lélé, bébék, ikan laut, misi tulisan, "Di sini jual pecel lélé." Buung masih tiang mabelanja, ini lélé tiang, ini pecel lélé. Aduh, akhirnya bingung kali dagang nasi, dagang bakso. Aduh, ternyata dagang baksonya semeton titiang. Nah, ibu-ibu dari Banyuwangi, adiknya cantik sekali, merimuning, kulitnya mulus. Ya, kondén tiang beli bakso, kenalan tiang yang dagang bakso. Ya, suud tiang kenalan, usul tiang. Batin seret. Dan mabulu. Ini batin seret. Dan mabulu mara tulis batis méja, bakat yang usul. Langsung tiang beli bakso, "Mbak, Mbak, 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 beli baksonya semangkok, Mbak." Baru tiang bakso, ini, Mas. Ya, suud tiang beli makan bakso, ngomong dagang bakso, "Mas, Mas, Mas, udah kenyang ya, Mas?" Dan sautin tiang, "Haram nih." Minta, "Mas, Mas, udah kenyang ya, Mas?" "Belum, belum, kalau malam baru." Ya ngomong tiang kéto, wénten semeton titiang uli Mengwi, sareng gambuké ngomong, "Ah, bapaké sing ngerti nih, kalau kenyang Jawa, jak kenyang Bali lén, Pak. Yén kenyang Jawa wareg basangé, yén kenyang Bali." Iraga pelih deh. Inggih, dumadak-dumadik mangkin sekali niki ring jagat Bali, pemimpin-pemimpin duwé ring Bali sampun luar biasa. Titiang juga tanya dari panitia ring PKB tadi di belakang, "Pak, kéngkén sih caranya PKB dari pemimpin seperti ini, Bapak Kepala Dinas juga dari Ibu, kéngkén caranya?" Kalau jadi seorang pemimpin apapun, buah perusahaan atau pemimpin sebuah daerah, harus punya modal yang namanya 3O. O yang pertama itu adalah otak, otak itu adalah intelektual. Harus punya kemampuan intelektual. O yang kedua itu adalah otot, otot itu adalah bekerja bersama-sama dengan masyarakat. O yang ketiga, jadi pemimpin harus punya ongkos. Ongkos itu sama dengan uang, uang itu sama dengan duit, duit, doa, usaha, iman, dan takwa. Dengan doa, usaha, iman, dan takwa, niscaya Bali ke depan akan lebih maju dan lebih sukses. Ini ngajak senior sama dia, ya, timbak ini. Jadi misi kéto. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, ya, kalau mau buat dokumentasi, silakan, silakan. Banyak kameramen, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Mohon Bapak Ibu yang udah moto besok dicetak nggih, pakai baliho di ulun carik. Anggon ulah balang sangit. Kok adik yang ini udah pada ketawa-ketawa, udah pada kenal ya? Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia, cara beruang, Bu. Cara Bernard Bear. Ngomong lagi, aduh, nih. Niki anggo. Adi kejengat-kejengit dulu. Woi, ada mik niki anggo. Mereka emosi deh. Bukan, bukan, nih, bukan. Aduh, bukan, nih, bedik. Eh, mau badik. Eh, mau badik. Ini, ini, kéné, kéné, kéné. Adi tuh mau badik, badik, badik. Adi matan sini, Bang, sini. Nah, coba itu ke pesing. Coba. Mik luwung. Né luwung né ci suksma, oke. Ini jalan né. Ayo. Orang dibesarkan gedéné baik. Hati kan. Ayo. Nggih. Ida dané. Nggih. Adi terus nggih, ayo, Ida dané. Ayo. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Bin nggih, ayo, Ida dané sareng sami. Ayo. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. Nggih. Sakit lah cak orang ci, ayo, Ida dané sareng sami punapi gatra, Bu. Inggih, Ida dané sareng sami punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Ibu, ampura, Ibu. Sing bani nengkit, ya. Ibu, mayah. Ini tadi gitu. Punapi gatra lanjutkan. Eh, punapi gatra? Suksma. Lanjut, lanjutkan. Oke, lanjutkan. Tapi jangan kali di rumah, lihat yang, eh. Sing, maksudnya sambungkan munyi. Sambungkan munyi drama nu hidup pemainnya ada apa-apa. Hai kamu Kebo Mercuek. Kenapa kamu baru datang, Kebo Mercuek? Aku bukan Kebo Macuek. Aku adalah Damar Wulan. Damar Wulan? Betul. Hai kamu Damar Wulan, di mana kamu ada ngicemplung Damar Wulan? Tanyakan pada Patih Legener. Drama nih, drama. Nah. Inggih, pilih aja titiang ring pemerintah Provinsi Bali, Ibu Dokter Ibu. Suksma banget puniki. Sampun ngawéntenang drama gong ané makadalem puri makejang niki. Niki masisan-sisan grubug drama. Mangkin ngaturang ayah ngibur ida dané. Kawéntenan sampunang riki manten tonton. Wénten ada acara di puri, di griya, di banjar, Pura Dalem, Puseh, Balé Agung, ngabén, roras, ngantén, kan kemelesin kucit, ya, gitu. Alih. Alih drama hubungi tiang www.topok.com.sugih.ngalih. Tingalih. Tingalih biasa. Gratis. Tingalih. Ngalih gratis. Dimulih. Nah, bayar lah kalau. Oh, yang ada. Wah, yang ada tunas. Yang sing ada. Tagihan ibu nih. Oh, kuda, kuda jadi acara PKB, jadi. Jadi lagi no polot. Ada, nah, saya nggak ada, ada. Ya, jadi, jadi, jadi. Ah, lah tadi. Ini. Ya, biasanya lewat di luar PKB. Luar PKB, ada biasa. Ada bibi, dia yang bahasa kuda sih, udah. 1,5. 1 juta per orang. 1,5. Ah. 1 juta per orang. Benar. Yang ini. Ah, lah tadi. Ini. Ibu. Yang di luar. Di luar 1 juta, 1,5 bayar. Ini. 2 juta. Ampun, Bu. Sing dadi, sing dadi. Kenapa pinunas? Oh. Di channel Genshin kan terserah dia. Kalau ada bakalan ke dalam bumi. Eh, tapi raga awak dadi seniman Bali, madan pragina, do ngomong pipis. Kenapa? Sing dadi ngutang pipis, cara seniman di Jawa, iraga kanggo nunas banten. Banten. Banten, nunas. Wah, niki pragina dua niki banten. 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 Daksina. Nyo bungkul. Berat. Lalu bungkul bungu. Misi bahasa kemel mau. Misi bis kolong, uang kepeng, ama barak aja diri. Adi unjuk itu. Lu bulan kan demi mau modalan. Bok lah kan. Sing itu harus siap loh. Apa tuh? Sesari. Sesari. Sesedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Yén sing sesari. Kanggoang sesantun. Apa? Sedikit setengah tunas. Ya, dicéné sama. Santak tunas. Katanya. Benar. Ya, dicéné 500. 1 juta tunas. Tapi mana eka? Potensi naik turun kali nongkos. Yén sing sesantun. Nah, kanggoang sesayur. Nah, tuh, sesayur. Aku pada sesayur. Sedikit malu ya bungut ini. Boleh ini juga deh. Ini, Bang. Apa? Ya, ini raga nak seniman Bali di hal sosial dan budaya. Sing idang, karo artis Jakarta, selebritis, betul, iraga kanggoang ini selo berat. Tapi jadi gumi kok pada maju. Benar. Ulian apa tuh, Bang, nih? Ulian iluh kolor nona. Iluh kolor nona. 2,5 tahun cang sing ngigel, saput dadi bremeng udah artis. Oh. Betawa, eh. Eh, cang kuman metangkep KPK, boleh 10 juta. Oh, tapi nggak disiplin. Ada, Bu. Ci Betawa jadi kali ini di PKB di rumah dia anggo sapu deh, udah. Cang sing sombong, diarep Ida Dané jang-jang. Oh. Cang jumah 300 ngelah sabut. Udah. 300. Tuh, boleh nang jago. Ané lénan penyahan, jadi dia paling lomo. Terus sing diambon. Ada puluk modal-modal dari kesek. Bang, udah tugasnya bilang apa? Yang ulian kolor nona. Penyakit. Penyakit madan kolor nona. Corona. Tekané uli Cina madan iluh kolor nona di Bali. Oh. Bapakné kawan ci. Bapakné? Madan pandemi. Uli Cina bapakné madan pandemi. Méméné mendemi. Méméné mendemi. Tekan iluh kolor nona. Nakal, nak cenik Cina sing nyak mulih ke Cina. Iluh kolor nona. Sing nyak mulih ke Cina. Nyet. Teko omné jadi. Nyet tuh. Omikron. Tapi jadi kita sebagai masyarakat harus sehat kéngkén jalan. Tetap waspada. Jaga kesehatan. Jaga kebersihan. Betul. Jangan buang sampah sembarangan. Kemudian cara jani, ada iraga air sebagai sumber kehidupan. Danu Kertih ada. Jaga air. Nah. Ada tumbuh-tumbuhan. Wana Kertih ada. Urusan tentu ditebang secara liar. Harus iraga menanam di rumah ada di toga. Toga. Tanaman obat keluarga. Toga. Harus ada. Kakal liu penyakit. Penyakit yang saliu, betul. Ada gagal jantung. Hati-hati. Jantungnya bermasalah. Jantung bermasalah. Oh. Gagal ginjal. Gagal hati, gagal paru. Leper. Gagal paru itu penyakit TBC. TBC. Gagal hati, leper. Leper. Dia mati bilang gitu. Itu penyakit itu yang gagal. Mati. Mati dadong. Jangan itu sing ulian gagal jantung, gagal ginjal, mati dadong. Gagal nyebrang dadong. Ini maksudnya kikit. Umah dadong beluk angin. Beluk angin. Jalan raya besar. Ya. Warung beluk kau megending dadong yang lihat. Oh. Beda dokter beli kopi. Lewat kau. Lewat baru tengah-tengah truk jatuh kau. Oh, oh, gagal nyebrang tuh. Gagal nyebrang, udah liwat, mau mati dah dong. Oh. Tapi Ratu sebagai masyarakat harus coba imbau pada masyarakat. Jaga kebersihan. Betul. Cuci kaki sebelum makan, cuci tangan sebelum tidur. Hei. Coba deh, coba deh. Cuci kaki sebelum tidur, cuci tangan sebelum makan. Nah, dosa. Ada sampah plastik dipisahkan. Dipisahkan. Bila perlu, lebih baik dia nganggo plastik-plastik, pendidikan sampah. Nah, belum makin masyarakat Bali dengan apa ini nganggo plastik ya. Oh. Jadi, jangan gaul. Jangan gaul, nganggo. Pang payu dong biur cai rumah. Tapi dong biur ci. Iraga nak wana kertih, biu udah penting. Oh. Ya, sing ada daun-daunan, kemudian dia mau ngaput pesan. Plastik sama ci. Tapi cara jani mulai perubahan zaman terus makelo. Nah. Ada iraga pun kok pada-pada berubah. Patut. Oh, biar cara ci. Cang tahun 60 dekat. Betul. Aluh mémé bapa ngayadan. Nggih. Awak mapepelan bungut topok, topok kadang. Halo. Beli cai tegeh. Nggih. I lenyu dah. Ada cai luh. Nggih. I blengkeng. 60 aluh ngayadan. Mat kangin, kangin. Kangin mantan bupati Karangasem. Bumi oh bidang dekat. Nggih, ada, ada. Geredak, geredak. Halo. Halo. Tapi jani di jagat dini ni dah. Tahun 2000 lekad ada lantang ada panas. Ini ada ni. Ni Luh Putu setia dinanti Mangsi Yani tu. Oh, dia si Mangsi Yani. Mangsi selem, ni nak luh, nak luh selem Mangsi Yani tu. Itu ganti, oh, ini ada ni ganti. Boleh yang pang lebih keren ada panaknya ganti, ada panaknya mé. Nggih. I Luh Padang Wati apa? Tapi jani kebanggaan seorang orang tua, apapun bisa dibeli, pasti anaknya seperti itu. Sekan idang beli mobil Xenia, lekad panakné luh. Ini ada ni. I Luh Putu Xeniawati. Xenia. Xenia. Lekad tu berdua. Ijang Innova beli. Apa tu, Kak? Muani. Ini ada ni. I Madé Nova Rianto. Lekad ini berdua. Rak beli. Itu kewah ada ni. Ini ada ni. I Nyoman Diesel Laskawur. Ada nonton Pak Diesel ini. Lekad ini berempat. Lekad nomor empat tabrakan, Bro. Tabrakan. Bro, tabrakan sopir ajak ané ngelah barang nih. Oh. Sopirné ajak ané bosné bareng di, Bro. Oh, begitu? Tabrakan. Tabrakan. Bosné lén beli mobil. Apa? Jazz. Mahal tuh. Adi mahal. 200 jutaan. Tabrakan, Jazz beli. Tuh, mahal. Jazz, baik bos ini. Sopir ini karena tabrakan Feroza. Berubah yang banyak tinggi-tinggi tuh. Sensibar. Men. Feroza. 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 Tapi ini kita masih ngelatih satu yang geger. Wah, lihat pekerjaan. Pekerjaan. Kerja rumah jangan megaé di PLN. PLN. Kawan sih PLN. Apa tuh? Perusahaan listrik negara. Adanya alat-alat listrik aja. Oh, yang pertama. Wayan kabel. Listrik. Oh. Yang kedua. I Madé Balon. Oh, yang ketiga. I Nyoman Setrum. Nomor empat ini ada. Kan nomor empat kebakaran, Bang. Ini ada nih. Kedut konslet. Aduh. Dagang baji tuh. Dagang baji tuh. Dagang baji. Lo rumah saya di PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Betul. Alat-alat PDAM ada panak. Yang pertama. Wayan ledeng. Ada air, air, air. Air. Yang kedua. I Madé Keranianto. Keran. Oh. Kemudian yang ketiga. Nomor tiga, Nyoman Kilometer. Nomor empatnya ada. Lengkap nomor empat sing daya maya. Tuh, Bu. Oh, sing daya maya. Ini ada. Ini Ketut Segel. Woi. Itu tidak keren tuh. Tetapi jani harus naik pianak pang papat yang pertama kali. Oh. Terus hot KB dua. KB empat. Ini itu nomor Ketut jadi kamu bayar jadi. Pasti udah jalan ini. Tapi kan sejak jalan-jalan bisa ganjal. Iya. Lahir cewek tahun 2015. Oh. Wah, Purnama kawan dia kan? Ini ada. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Bas lantang ya dan. Lantang. Kewas yang surat mau nyatat berbeda. Keren, teman. Dai nama beripe Haji Cenano amone kebal. Ni Luh Putu Intan kurang dibanding niki. Keren, itu keren. Singkat. Singkat. Pengaluh ingatan. Oke. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Oke, kena gini. Singkat Tuin. Tuin. Tuin, Putu Intan, oh. Oh. Dia jumah saya Tuin. Gitu? Oke. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin. Singkat. Benar. Yang jadi ketang singkat ci anaknya mémé kéngkéna. Mé Tuin. Mémé. Bapak nih. Pak Tuin. Singkat. Singkat. Dadong nih. Dong Tuin. Singkat. Singkat. Bapak nih. Kak. Bapak nih, bapak nih, bapak nih. Wah, bapak nih. Rojok, Ci, rojok. Yén pekak né disingkat, pasti ngajahin alit-alit né boya-boya. Yén disingkat? Yén singkat, Kak. Pekak kudu in. Jani kéné, Bos. Nggih. Iraga waka gaé sing ada. Bener. Begitu berubah profesi, apa pun jadi dengan jero balian. Profesi gaé jani. Kesehatan jaga. Kesehatan jaga. Drama sing ada ngalih. Sing ada drama ngalih. Sing ada ini ibu. Penyakit penyelesaian dia. Sing ada tinggal drama. Lah pendidikan iraga ditingkatkan. Sing ada di apa? Yang paling tidak kalau berusaha yang pingin jadi seorang dokter. Dokter apa cara mempelekan kayak gini? Mengubah cara hidup iraga gitu. Ci dokter. Dokter. Yang berubah profesi. Jadi apa? Ada di balian, cara. Balian aluh, ulian ngemandro nyoh bungkul, temu siap bungkul aluh dulu. Oh, aluh. Tapi kalau dokter dengan balian itu ada sebuah persamaan. Benar, sama-sama mengobati, sama-sama memberikan pertolongan. Betul. Betul. Tapi yang jani. Dokter ajak balian, patuh ci baju putih, jangan ci baju putih. Oh, putih, pakai celana, ci, pakai baju aman. Benar. Tapi persamaan dalam suatu hal bekerja, ya, jadi jangan takon kinci persamaan. Ya, dokter jani ngemang sirup. Baliané aluh. Apa? Rumus kimia. Apa tuh? LO2H. Belajar kimia wayah balian. Oh, balian belajar kimia LO2H. Apa tuh? LO2, kan lo, lo, jangan H, lo, lo. Ci sirup, cang lo, lo. Ya, jani nyebutin jani pasien itu korén, balian ngemang, dokter ngemang salep. Hah? Dokter aku, dokter ngemang salep, baliané apa jadi? Balian. Ah. Salep. Ah. Moreh. Gampang. Yang jani pesanget sakit pasien ini. Dokter itu pelajari karena sudah lama suntik pasien ini. Seger lumayan hasil. Siapa obat aku? Balian sih di sini. Tapi kapa-kapa yang pasiennya lu nanti suntik. Tapi ci pang nawang yang dadi dokter itu tidak sembarang buat dengan dokter. Ci dokter. Oh. Dokter apa? Setelah dokter umum harus iraga belajar lagi. Oh, itu ada dokter spesialis ada di mana? Dokter spesialis. Ada khusus menangani penyakit. Spesialis. Dokter spesialis. Ah, spesialis, spesialis. Spesialis. Pertama. Oh. Dokter spesialis, spesialis kulit. Oh, menangani kulit. Bagian kulit-kulit urusan ini. Oh, kulit sampi, kulit. Asik, kulit itu. Oh. Ada yang kedua, dokter spesialis. Apa? Spesialis bedah. Bedah. Oh. Bedah tulang, bedah rahim. Sing, men bedah. Bedah. Bedah kayu, bedah telur, bedah hijau, ada lagu bedah. Salah gaya dokter. Ada ketiga, dia yang kecewa pelajaran. Apa tuh? Pelajaran dokter bagian ilmu saraf tuh. Saraf? Berbahaya. Saraf tuh otak katanya. Sing, saraf tuh kewah aja. Tadi gitu. Dan paling jajah kewah nih mental semua. Saraf. Saraf macan. Saraf macan, saraf motor gitu. Ya, cang balian, Len. Oh. Balian lu ada di Bali. Lu. Oh. Ada. Balian putih, balian selem, balian penghibur. Balian itu ada telu, ada putih, ada selem, ada penghibur. Nah, yang Bali. Yén pang tawang ci balian putih. Balian putih. Asal ada misi cepleng-cepleng awak kecil itu balian putih. Bulenan ada itu. Bulenan tuh. Yén balian selem. Balian selem, kembar siam. Oh, jak kedua, jak kedua. Si kembar siam. Ya. Siam oli jak siam kopi. Selem boy. Dan cek. Balian pengiwo ini di Bali papat ada. Waduh, ayah tuh. Oh. Balian pengiwo. Pengiwo ini di Bali papat. Oh, contohnya? Iwo tu, iwo te, iwo man, iwo tut, pengiwo. Itu moto ada itu. Iraga ada jadi di Pasaman. Benar, ngiring dari jero balian. Balian. Ah, iraga betaén masih belajar. Jadi. Ah, cek baliannya emang gaé.